What's up, guys? Welcome back to my channel. So we have got an official overview trailer for Resident Evil Village, the Gold Edition, and Resident Evil 4 Remake. Now, I have become a really big fan of Resident Evil, and there's a couple of them I think that I'm going to end up playing that I haven't played yet. I think Biohazard was one of them. But anyway, I did play Resident Evil Village, beat it. That was great. Wasn't as crazy as Resident Evil, what is it, 3, 4, whichever one that I was playing before that. I just started playing, I beat, I think, Resident Evil 4 with, I'm drawing a blank. But then I started playing as Claire. I didn't finish that, but anyway, let's get into this. And from what I understand, this is being voiced in Japanese, but that's okay. We're still going to enjoy it anyway. All right. Now, let's get it. Minasan, konnichiwa. Biohazard Village producer の神田です。2021年5月に発売された Biohazard Village。邪悪と狂気に満ちる村を舞台に、主人公イーサン・ウィンターズの結縮を描いた本作は全世界650万本を突破する大ヒットとなりました。ありがとうございます。そんなビレッジをさらに楽しめる3つのコンテンツが収録されたウィンターズエクスパンション、そして本編とセットになったバイオハザードビレッジゴールデンエディションがいよいよ来月発売されます。まずは最新のゲームプレイ映像をご覧ください。I think it's pretty cool that you kind of start to see, as you can see yourself playing and what he looks like when you're playing him. Like over the shoulder perspective. RE2 や RE3 で楽しめるガンアクションに加え、ガードや蹴り返しといったビレッジならではのアクション、限られたリソースをうまく使いこなして死に物狂いの状況から生き延びましょう。続いては新シナリオ、シャドウズ・オブ・ローズ。こちらも3人称視点でプレイできます。本編の16年後、イーサンの娘、成長したローズのサバイバルが描かれます。舞台となる意識の世界は恐ろしくも異様な非現実。さまざまな異形たちがローズの正気を求め迫ってきます。この世界ではたった一度のダメージが命取りになります。秘められた力に悩むローズ、しかしこの世界ではその力が大きな助けになります。力で敵の動きを止めて急所をめがけていち早く打ち倒す。この生死を分かつ緊張感をぜひご体験ください。3つ目のコンテンツは進化したザ・マーセナリーズ・アディショナル・オーダーズ。ハイテンポなゲームプレイが楽しめるザ・マーセナリーズに追加ステージ、追加プレイヤーのキャラクターが参戦し、さらに重厚なプレイボリュームのゲームモードへと進化。How much taller, how much higher everything was playing as her. シリーズでも異彩を放つアクションを繰り広げます。Oh, and that's what's his name.今回ご紹介した追加 DLC、ウィンターズエクスパンション、本編と追加 DLC のセット。バイオハザードビレッジゴールドエディションは10月28日発売予定。限定特典として追加シナリオシャドウズ・オブ・ローズで使用できるローズの衣装、ストリート・ウルフ・アウトフィットをプレゼント。ぜひご予約ください。さらにバイオハザードビレッジが新しいプラットフォームにも登場します。こちらの MacBook Pro でも遊べるようになります。 Mac で遊べるバイオハザードビレッジが2022年発売。
アップルシリコンに対応したことで繊細なグラフィックをパワフルに表現することができました。 MacBook だけでなく M1 チップや M2 チップを搭載した全ての Mac でプレイ可能です。対応機種は公式サイトをご覧ください。私たちはより多くの方々にバイオハザードシリーズを楽しんでいただきたいと思っています。そこで今回任天堂スイッチクラウドバージョンの配信が決定いたしました。任天堂スイッチで発売予定のバイオハザードビレッジクラウド。バイオハザードビレッジがインターネットに接続しながら遊ぶクラウドバージョンで登場。今までビレッジのプレイ環境がなかったゲームファンも遊べるようになりました。発売日は2022年10月28日。今回ご紹介した追加コンテンツウィンターズエクスパンションは12月2日配信予定です。クラウドバージョンの動作を確認できる体験版も配信中です。任天堂スイッチでのクラウドバージョンはバイオハザード7、バイオハザード RE2、 バイオハザード RE3 も配信予定。バイオハザード7のクラウドバージョンは無期限プレイ版として装いを新たに登場です。ここまでご紹介してきたバイオハザードビレッジですが、東京ゲームショー2022カプコンブースにてプレイステーション VR2 版のプレイアブルを出展中です。究極の没入感が体感できますので、ご来場の方はぜひカプコンブースまでお越しください。続いては来年発売予定のこちらのタイトルからメッセージが届いています。どうぞ。皆さんこんにちは、カプコンの平林です。バイオハザード RE4 を発表させてもらって多くの皆さんからの反響をいただいております。本当にありがとうございます。本日皆さんにお伝えしたいことがありまして、お時間をいただきました。バイオハザード RE4 はプレイステーション5をはじめ最新世代機に合わせて開発を進めておりますが、現行世代機での検討も続けておりました。この度この場をお借りしてなるんですけれども、本作がプレイステーション4へ対応することをお伝えしたいと思います。加えましてバイオハザード RE4 の最新情報なんですけれども、来月にバイオハザードショーケースをお届けすることになりました。そちらでたっぷりと本作の最新情報と魅力の方をお伝えできればと思います。それでは皆さん、バイオハザードショーケースでお会いしましょう。 Definitely gotta look out for that Resident Evil showcase. I would definitely play Resident Evil Village again, especially the new version. This version seems to be a lot moreinteresting, considering that you can play with different characters and in third person, like that's pretty cool. I'm down. I'm definitely gonna start one of the other Resident Evil games. But yeah, leave your comments down below. Let me know what you guys think. Let me know if you are down for this, if you're excited about this, if you're not, if you're in. Let me know either way. Leave your comments down below. If you haven't done so, subscribe to my channel, hit like, share, and don't forget to hit the notification bell so you guys can get notified whenever I pop up on your feed. I'll see you guys later. Toodles!